nakukun, matan sei taka, hein loron foun. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores doben sira hotu no sarani sira hotu mak iha ne'ebé de'it, dezeja loron ksolok ba ita-boot sira hotu iha Sábadu Ksolok Aleluia nian. Mundu nakukun, matan sei taka, hein roman foun. Ida-ne'e mak ita hotu ninia esperansa, ita hotu ninia dezeju atu haree roman ida-ne'e. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, Páskua katak ita selebra Kristu nia terus, mate no moris-hi'as. Ita hahú ho Domingu Ramus. Ita mai to'o iha Kinta-feira Santa katak ita selebra Jesus Kristu ninia han hamutuk ka Eukaristia domin. Hodi lori ita mai to'o iha Sesta-feira Santa katak paixaun Jesus Kristu nian. Ita selebra Jesus Kristu ninia terus iha dalan krús nian. Iha Sábadu Aleluia katak ita selebra roman domin iha ita-ninia moris. Belun doben sira hotu, iha Sábadu ida-ne'e konvida ita atu reflete hamutuk kona-ba roman ka Vijília Paskál. Vijília Paskál katak Síriu Paskál ou Síriu Paskál ne'ebé hatudu roman ida ba ita. No iha Síriu Paskál ka lilin Paskál ne'e mak Jesus Kristu rasik. Iha ne'ebá ita sei selebra, ita fahe ba parte haat iha liturjia roman nian. Ita selebra liturjia Maromak ninia futar liafuan. Ita selebra liturjia batizmu no ida dala haat ka kuarta parte, ita selebra liturjia eukarístika. Iha ne'ebá mak ita bele selebra mós ita ninia batizmu. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liturjia batizmu katak hafoun ita ninia an ba iha Maromak. Sala ne'ebé ita iha, Jesus Kristu mai hamoos no kasu ho ninia ran rasik. Iha Eukaristia, ita simu domin Maromak nian, hodi hola parte iha ksolok moris rohan-laek. Iha roman, liturjia roman nian, ne'ebé primeira parte nian, lori ita hatene la'o iha naroman. Hanesan uluk Testamentu Tuan, povu ne'ebé la'o iha nakukun laran haree roman boot ida. Belun doben sira hotu, Santu Agostinho dehan liafuan ida-ne'e: Vijília Paskál mak selebrasaun ida ne'ebé kmok no riku tebetebes, liu no folin liu sira hotu-hotu. Iha ne'ebá nia dehan nune'e: Vijília Paskál nu'udar sentru litúrjiku Igreja nian ne'ebé kle'an no santu tebes, ida ne'ebé riku liu selebrasaun hotu-hotu. Belun doben sira hotu, Testamentu Tuan, povu ne'ebé la'o iha nakukun laran haree roman boot ida. Ho nakukun ida-ne'e nian mak Jesus Kristu mai atu haroman ema hotu ninia moris. Haroman ema nia dalan ne'ebé la'o iha dalan terik. Ouvintes, telespetadores doben sira, roman liturjia signifika lilin Paskál ne'ebé ita sunu. Iha ne'ebá, amu lulik sei reprezenta Kristu ninia fatin tomak hodi selebra ida-ne'e. No amu lulik sei tau marka iha Síriu Paskál, hodi dehan liafuan Alfa no Ómega. Ha'u mak uluk no ha'u mak ikus. Belun doben sira hotu, ne'e ema gregu sira ninia hanoin, Alfa no Ómega. Oinsá ita bele transforma ita ninia an hanesan Kristu ne'ebé uluk, hanesan Kristu ida ne'ebé ikus. Kristu ne'ebé uluk, nia mai atu lori ita ba naroman. Kristu ida ne'ebé ikus mós atu lori ita ba hetan dalan salvasaun. Iha primeira leitura, lori ita halo ita ema tuir ilas Maromak nian. Iha liturjia Maromak nia futar liafuan iha leitura hitu ne'ebé ita rona, pelumenus ha'u foti leitura balun de'it atu ita bele haree hamutuk. Isaías lori ita atu bele komprende. Livru Génesis haktuir ba ita katak ita ne'e ilas Maromak nian, ne'ebé halo mai husi rai, Maromak fó iis ida, forma ema ida ilas hanesan nia. Génesis kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 31. Maromak koko mós Abraão ninia fiar, iha Ézodu kapítulu 12. No iha ne'ebá Maromak lori povu Israel sai husi nakukun laran, atu sira bele haree naroman loloos. Iha mós profeta Baruk, nia fó liafuan ida no inspira tebetebes ita hodi dehan: Se ita soe tiha matenek ninia hun, ita sei la hetan salvasaun. Katak, ita soe tiha Maromak iha ita-nia kotuk, salvasaun ba ita la iha. Tanba ne'e, profeta Baruk lori ita atu bele kontempla iha Maromak. Maromak mak sentru ba moris ita ema nian. Baruk kapítulu 3, versíkulu 9 to'o 15. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha segunda leitura, São Paulo nia karta ba ema Romanu sira, iha kapítulu 8, versíkulu 6 to'o 8. No kontinua ba lori ita atu bele moris iha roman Kristu nian. Hodi batizmu ema hotu mate, no iha Kristu ema hotu ba moris hi'as. Batizmu atu bele kasu salan orijinál. Iha Evanjellu São Marcos nian, ne'ebé aprezenta mai ita iha kapítulu 16, versíkulu 1 to'o 8. Lori ita hodi komprende kona-ba moris foun. Wainhira sei rai nakukun dadeer-saan hela, loro-matan foin nakboas, Maria Madalena, Maria Salome, hamutuk ho feto maluk sira seluk, sira bá haree Jesus nia rate. Iha ne'ebá mak sira haree Jesus nia rate ne'ebé iha fatuk ne'ebé duir sai hela ba sorin. Anju ida dehan ba sira: Imi keta ta'uk. Imi la'o, nia bá uluk hein imi iha Galileia. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu, Galileia mak fatin ida ne'ebé esperansa moris rohan-laek ba ema hotu-hotu. Galileia foun mak lalehan. Jesus Kristu bá uluk iha Galileia, fatin ida ne'ebé uluk nia halo wee nakfilak ba tua. Iha milagre hirak ne'e ema barak hakbesik an ba nia. Fatin ida ne'ebé nia halibur eskolante sira atu han hamutuk, halibur hamutuk, partilla esperiénsia moris. Tanba ne'e, mai ita hotu hamutuk atu bele la'o iha dalan Maromak nian. Apóstolu sira la'o ikus, maibé sira konsege la'o atu bá buka Jesus Kristu. Sábadu Aleluia ida-ne'e lori ita atu bele bá haree roman foun ida ne'ebé mosu iha ita-nia matan. Mensajen ba ita mak ida-ne'e: keta ta'uk atu to'o Galileia. Galileia foun hein hela ó. Dalan atu to'o Galileia foun mak liuhusi dalan mate. No mate atu fó glória ba Maromak. Amen.